DVC nih nan kut kan in tlaih hna. April ni 24 thawngpang ka rak chim lai. Myanmar ram thil cang kongkau he pehtlai in Indonesia Jakarta khuapi April ni 24 ah ASEAN meeting an tuah i hi hmun ah uknak latu ralkap lutlai le ICJ ah lainawnnak sual phun in taza cuaimi Senior General Min Aung Hlaing zong a kai ve. ASEAN cu nichuah thlanglei ramhra i funtomnak a si i cu ramhra chungah Indonesia, Malaysia, Vietnam, Brunei, Cambodia le Singapore Prime Minister an kai dih nain Philippines, Thailand le Laos tu cu ramdang pehtlaihnak minister tu an kai. Hi meeting cu innka kharkhumh meeting a si caah fianghlang ngai in zeidah an ceih timi hngalh khawh a si rih lo. Asinain ngiathlaitu hna nih cun hnabeisei tuk awk a um lo tiah an langhter. Cun hi meeting kong he pehtlai in Indonesia le Malaysia lawng nih cathanh an chuah khawh rih. Hi meeting kong he pehtlai in Indonesia Prime Minister nih nihin Myanmar ram thil cang hi cohlan awk a ṭha hrimhrim lo. Tlaihmi vialte a thlah hrimhrim hna lai. Myanmar ram bawmhchanhnak innka a hon zong a herh i Myanmar ram kong i aa pehtlaimi vialte he aa ceihmai dingmi ASEAN palai pawl cohlannak ding biakamnak kan hal. Myanmar rammi kongkau hi a hmaisa ah chiah peng dingmi a si tiah a langhter. Cun Malaysia Prime Minister nih Myanmar ram nih a ton cuahmahmi ngaihchiat awk ngai a simi mithah nawnnak vialte cu zokzok in a ngol lai i tlaihmi vialte rianrang tein na thlah ṭhan hna lai tiah kan nawlmi hi Min Aung Hlaing nih a kan ruahpiak lai kan zumh tiah cathanh an chuah ve. Asinain ASEAN meeting tuahmi kongah zapi i hrawm in cathanh chuah timh ve ṭhiamṭhiam a si. ASEAN meeting ah uknak latu ralkap lutlai sawm a simi kongah soiselnak tampi a um. ASEAN nih mithat lainawng Min Aung Hlaing a cohlan bantuk a si. Min Aung Hlaing nih rammi a aiawh hrimhrim lo tiah soisel le mawhchiat a si. Cun Myanmar ram UN palai U Kyaw Moe Tun zong nih tutan ASEAN meeting nih Myanmar ram kong a tlamtlinh khawh thai lo ahcun ASEAN rianṭuannak tiang a hnursuan lai tiah a chim ve. April ni 24 Indonesia Jakarta khuapi ASEAN meeting tuahnak hmai ah mithat lainawng pa Min Aung Hlaing hi ASEAN ṭhutdan ṭhut awkah aa tlak lo misual lainawng a si tiah duhlonak an langhter. Tutan ASEAN meeting ah ceihmaimi cu UN zong nih hnabeisei ngai in a hngahmi a si i ASEAN biachahnak nih Myanmar ram kongkau tampi tawlrelnak ding a kan bawmh lai tiah UN Secretary General nih a rak chim. Asinain tutan meeting tu cu ngiathlaitu tam deuh nih an hnabei a sei lo i thil pipa a chuak lai lo tiah an langhter. Cun ramchung zatlangbu 402 le minung 744 nih Myanmar ram cu ASEAN chungtel sinak in caan karlak chung chuah ding zongin nawlnak an tuah. Hi bantukin Myanmar ram kongkau he pehtlai in ASEAN meeting tuah ni ah Myanmar ramchung hmunkip ah ralkap dokalnak pehzulh in tuah a si. Ramchung lawng si lo, Japan ram zongah Myanmar rammi le Japan miphun i fonh in ralkap dokalnak tuah ve a si. Ramchung ralkap dokalnak cheukhat cu ralkap nih mibu zong an ṭhek hna i aa hliammi le tlaihchapmi zong an um. April ni 24 cun ralkap nih Myanmar ram uknak a laknak ni 84 a si cang i hi chungah ralkap kut in sualnak ngei lo rammi minung 750 tluk an thi cang i minung 4,000 tluk tlaih le tazacuai an si cang. Chin ramkulh ralkap uknak council minister hna umnak inn a hngaktu hna ralkap le palik bia an i el i i kahnak a chuak. Ralkap pahnih an thi i palek pakhat fak ngai in a phei aa hliam tiah thawng kan theih. April ni 23 zanlei suimilam 6 le cheu in 7 kar ah hi thil a can hi a si i khuami nih meithal zun hra renglo an puah tiah an chim. Hi kong a hngaltu pakhat nih ruahlopi in meithal puah thawng kan theih. Meithal puah thawng kan ngaih tikah puah sawhsawhmi si loin pakhat le pakhat aa kapmi an lo. A caan rau lo ralkap pahnih an thi i palek pakhat a phei aa hliam timi thawng kan theih colh. A phei aa hliammi cu Sagaing ramṭhen Kalaymyo ralkap sii-inn ah an thlop tiah a chim. Ralkap nih uknak a lak hnu in Chin ramkulh minister hna umnak inn cu ralkap le palek nih humhimnak fak deuh in an lak i ralkap uknak council rianṭuantu hna an um tiah thawng kan theih. April ni 24 ah Hakha GTI Principal Dr. Tluang Za Thang cu Hakha Campaign for Justice nih CDM ah i tel ding in nawlnak le theihternak an tuah. Hakha Campaign for Justice nih nawlnak le theihternak an ṭialmi chungah ralkap nih uknak a lak hlan i Hakha khua ṭhanchonak ca naa rak i zuammi vialte kan in theihpi. Uknak lak a si hnu in a karlak na um caah social punishment voihnih kan in tuahnak a si. Nihin thawk in na biakhiahnak kan thlenpiak law CDM ah lut ve ding in upatnak he a donghnak bik caanṭha kan in pek. CDM na luh ahcun na humhimnak kan in lakpiak lai. Cuti si loin ralkap nawl na zulh rih ahcun na kirnak ding lam a um ti lai lo. Hakha siangngakchia vialte le mino nih upat zungzalmi si hram ko tiah an langhter. Hi kongah Dr. Tluang Za Thang lei in lehnak a um rih lo tiah kan theih. DVC thawngpang a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.